And time now for a bite of the week. It comes from a homeless man, Dwight Lindsay. He was detailing how creative he has to get to beat the heat. Here is our bite of the week. Just step out and near to her when di vehicle dem a pass. See di vehicle dem just pass wid a big gush a breeze, eh. Yeah, yuh understand mi? Especially when all a yellow bus or a truck a pass at certain speed, yuh know. Just step out a di road and just breeze just fit and come back. As yuh see, mi nuh have on no shirt, yuh know, though. Yeah, man, so it's a real challenge, but mi haffi pass di test, cause wi nah go mek di heat beat mi, yuh know. Mi haffi beat di heat.